Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan laktialite azordi. Nonb ka COVID-19 dan lopital ENT li stab, alor ki dan bann lopital rezional li finn ogmante. Sef Komiser Rodrig finn anons repriz kontrole de bann vol lor sa lil la apartir le 15 novam prosin. Enn semenn apre ouvertir some COP26 lor klima dan Ekos, bann dirizan lemond antie finn fer par zot lobzektif pou limit resofman klimatik a 1.5 degre ziska lafin sa siek la. Enn Morisienn parmi bann meyer prezidan direkter zeneral dan Angleter. Pou Manjula Basantrai, sa distinksion la li reprezant lepanwisman fam morisienn. E deor dan Lasinn, exportasion finn ogmante par 27 poursan, konsekans, pri fret finn bese. Dan lopital ENT, valer dizour, ena 42 malad ki admit. Parmi, ena 12 lekel zot lasante pe ameliore. Sa nonb la finn res stab pou sa lopital la ki akeyir bann ka sever. Par kont, dan bann lopital rezional, sa bann dernie zour la, bann lotorite finn not enn ogmantasion o nivo ka. Zot dir ki se akoz enn relasman de bann Morisien ki pa'nn respekte zes baryer, sirtou kan ti ena konze piblik lasemenn dernier. Sylvana Parimaman. Sink lopital rezional pei inn double zot kapasite dakey bann pasian pozitif a COVID-19. Depi sa wikenn la, zot ena aster la trwa a kat inite sakenn, avan ti ena zis de. Si dan lopital ENT, nonb ka admision inn res stab, admision dan bann etablisman rezional inn ogmante. Bann otorite explik sa os la par enn sertenn relasman popilasion lasemenn dernier, sirtou pandan trwa zour konze piblik. Nou kone ki apre sak konze piblik, a Moris sirtou, vi ki nou ena enn nonb ase elve dan bann maladi non transmisib kouma diabet, tansion, e nou trouve ki boukou malad ki vinn lopital, ena boukou dimoun ki tansion inn monte, diabet inn dekontrole, douler, e pena okenn sintom COVID. Kan zot pe admet dan lasal kot nou, dan lopital rezional, routinman, nou fer enn rapid test pou nou gete si pa pasian pozitif ou negatif. E vi ki sa bann pasian la inn retrouv zot pozitif o rapid test, nou pe bizin izol zot, pa met zot dan bann lasal komin kot ena bann pasian ki negatif. Alor, sa inn ogmant le ka de bann pasian COVID dan lopital rezional. Akoz sa ki nou bizin konverti bann lezot lasal pou kapav akeyir sa bann pasian kote COVID zot tre stab. 42 pasian aktielman admet dan lopital ENT, parmi 12 an konvalesans. Bann dokter dir ki mazorite pasian desede avek COVID-19 pa ti vaksine ek ti ena bann komorbidite. Bann otorite apel bann Morisien respekte rigourezman bann zes baryer, port mask, respekte distansiasion sosial ek lav lame regilierman. High Level Committee lor COVID-19 ti zwenn azordi, zot finn pran desizion ki pou mintenir bann klas selon formil ki deza an viger. High Level Committee pou kontigne swiv evolision sitiasion de bien pre e li pe reiter so lapel pou ki observ bann zes baryer avek tou serye posib. Direksion Liniversite Moris finn tir enn kominike azordi. Se apre ki bann lartik ki li kalifie de erone e ki kapav indwir piblik an erer ki'nn pibliye dan lexpress.mu, lemauricien.com ek defimedia.info azordi. Zot koz lor baskilman an lign de bann kour UoM akoz COVID-19 ek varian Delta. Direksion UoM presize ki desizion pou ofer bann kour an lign pou lane akademik 2021-2022, ki pou koumanse le 15 novam 2021, finn avalize par Sena Liniversite le 22 septam 2021 e ti fini kominike a tou personel ek etidian. Sa desizion la ki'nn pran de mwa de sela pena nanye a vwar avek varian Delta ou bann infeksion ki ena aktielman ou kriz saniter, kouma finn mansione dan sa bann lartik la. Nou fer lepwin aster la lor COVID-19 dan pei. Selon kominike Minister Lasante, finn gagn 134 nouvo ka pozitif san sintom ek 13 nouvo ka finn admet dan ENT. Poursantaz popilasion infekte avek COVID ziska azordi, li 1.45 poursan. Sef Komiser Serge Claire pe anons repriz kontrole de bann vol lor Rodrig apartir le 15 novam prosin. Li ti reini lapres dan Port Mathurin azordi tanto. Konsey Exekitif finn anvway enn let a Premie Minis par interim. Serge Claire finn souligne ki priorite lotorite rezional se lasante ek proteksion popilasion. Fer enn semenn depi ki some COP26 lor klima finn ouver dan Lekos. Bann dirizan lemond antie finn fer par zot lobzektif pou limit resofman klimatik a 1,5 degre olie 2 degre ziska lafin sa siek la. Sa demi degre diferans la, li zisteman fer enn vre diferans dan larealite. Resofman klimatik a 2 degre, li vedir fer fas a bann fenomenn extrem, pli menasan pou planet, pou limanite ek sirtou a interval regilie. Valérie Kali. Se enn sertitid sa COP la, resan rapor GIEC dayer dir li, laplanet pe resofe ek finn deza fransi 1,1 degre. We've never had so much scientific evidence that we are deep in a global climate crisis. We know that at 1.1 degrees Celsius of warming, it's now well established, unequivocally caused by us. We're also at the warmest temperature on Earth over the past 100,000 years. We've crashed through the warmest temperature on Earth since we left the last ice age. Si Lakor de Paris li poz enn fey de rout, la COP26 exiz enn langazman konkre. Bann peti zeta insiler an devlopman pa finn anvi pas pou bann spektater, depi Labarbad ziska Moris, an pasan par Lemaldiv, sakenn finn anvi fer tann so lavwa. Our people are watching, and our people are taking note. And are we really going to leave Scotland without the resolve and the ambition that is sorely needed to save lives and to save our planet? It is a critical imperative if we want to avoid a major catastrophe and hopefully put back our planet on a sustainable course. For small island countries like Mauritius, global warming and rising sea levels represent an existential challenge which will cause tremendous damage and lead to massive displacement of people, especially from low-lying islands. Me bann regar res tourne ver bann gro polier. Lind, trwaziem pli gro emeter gaz a efe de ser, finn kre lasirpriz avek lanons Premie Minis indien Narendra Modi finn promet netralite karbonn pou 2070. वर्ष 2070 तक भारत net zero का लक्ष्य हासिल करेगा। Me netralite karbonn li fer deba, sertin trouv la bann lefe danons, bann lezot prefer krwar ladan. Pou lavenir laplanet, se enn sanzman radikal ki bizin intervenir aster la mem. Sak degre, vwar sak demi degre, li kontribie a fer resof laplanet. There's six big goals. The first of those is to electrify transportation, which means stop using diesel and gas to drive our vehicles and trucks. The second big goal is to decarbonize the grid with wind and with solar. The third is to fix our food systems. The fourth big objective is to protect nature, stop deforestation, protect our lands and our oceans, clean up our industrial practices. Depi Lakor Paris e avan debi COP26, bann pei finn soumet zot lazanda klimatik. Baze lor 14 nouvel kontribision nasional, Liniversite Melbourne prevwar enn resofman a plis ki 1,9 degre alafin sa siek la, lwin deryer 2,7 degre ki ti anonse ena kelke zour. Kont a rebour finn deza koumanse. Mo ti pe dir ou dan tit, enn Morisienn parmi bann meyer prezidan direkter zeneral dan Angleter. Manjula Basantray parmi top 20 bann PDG sa pei la, selon enn klasman ki'nn fer par CEO Publication. Se rezilta enn vintenn lane karyer profesionel dan Rwayom Ini. Dan enn interview ki li'nn donn MBC azordi, Manjula Basantray dir osi ki sa distinksion la, li reprezant osi lepanouisman lafam morisienn. Abdel Bolaki. Manjula Basantra est classée dans le top 20 des bann PDG les plus dynamiques au Royaume-Uni, enn distinksion ki finn oktrwaye par la CEO Publication. La Mauricienne li à la tête de Spanda, enn firm baze dan Londres ek spesialize dan bann risk de konsey an devlopman dirab, notaman la transformasion de bann risk klimatik an oportinite biznes. Exper kontab de formasion, Manjula Basantrai finn plas sa distinksion la lor le kont de la perseverans apre 20 an de karyer. Mo bien kontan e rekonesan ki mo'nn gagn sa akolad, Top 20 Dynamic CEOs dan UK. Mo ti fond Spanda an plin Covid lan dernie, me azordi nou pe travay avek bann gran konpagni an Angleter e an Erop. Nou fer zot risk assessment e nou ed zot dan zot stratezi an se ki konsern climate change e sustainability. De nos jours, kouma nou tou kone, climate change pe vreman dominn laktialite avek COP26. An se ki konsern le kontex morisien, le Premie Minis limem inn anons sertin bann mezir ki lepei pou pran pou fer fas a sanzman klimatik. Mère de quatre enfants, Manjula Basantrai, li ti deza gagn osi la Finance for the Future Awards an 2019. Li pe kont pourswiv so fulgurante asansion an Angleter, tout en étant fière d'être enn Mauricienne, seki li finn dir nou. Sir Anerood Jugnauth finn gagn a tit postum Padma Vibhushan Award, se deziem pli ot distinksion sivil de Repiblik Lind. Prezidan indien Ram Nath Kovind finn remet sa dekorasion la a Lady Sarojini Jugnauth pandan enn seremoni ki ti fer dan New Delhi azordi. Cynthia Moutou. Institué en janvier 1954, Padma Vibhushan, décerné par gouvernman indien pou bann servis exsepsionel ek distinge. Sir Anerood Jugnauth fer parti set lorea ki finn swazir an zanvie 2020 e finn resevwar sa distinksion la a tit postum, enn distinksion pou onor li antan ki ansien sef deta ek Premie Minis Moris, me osi pou bann zefor kontini pou aprofondi bann lien damitie ant Moris ek Lagrann Peninsil. Prezidan indien Ram Nath Kovind finn remet dekorasion la a so madam, Lady Sarojini Jugnauth, pandan enn seremoni ki finn fer dan Rashtrapati Bhawan a New Delhi, an prezans plizier personalite, parmi Premie Minis indien Narendra Modi. Sa lane la, bann Padma Awards kont 119 resipiander, parmi set pou Padma Vibhushan. Mondial radiolozi, sa spesialite medikal la, li ede dan diagnostik bann fisir, fraktir, malformasion lezo ou bann problem kardiak. Radiografi li insi permet idantifie enn tretman apropriye. Lekip MBC ti al dan lopital Dito azordi. Servis radiolozi li resevwar an mwayenn 500 pasian par zour. Se enn reportaz signe Adrien Valère. Oparavan, pou kapav trouv linteryer enn lekor, ti bizin prosed a bann operasion sirzikal. Azordi, avek lavanse teknolozi avek medsinn, sa bann intervansion la itilize kan dernie rekour. Radiolozi privilezie pou plizier departman lasante. Se enn servis ki mars 24 sur 24, 7 sur 7. Nou ena bann modalite kouma X-ray, ekografi, CT scan, IRM, mem mamografi. Lopital Dito, ki sel lopital pou lemoman ki ena tou ekipman dizitalize. 748 000 pasian, donk sa fer nou preske trwa kar popilasion Moris ki'nn fer radiografi. A lopital Dito, 500 dimoun an mwayenn bizin bann servis radiolozi sak zour. San ouver enn dimoun, nou kapav pas bann reyon de radiolozi, X-ray ki nou apele, e finalman, sa li donn nou enn definision de leta so poumon kouma ete, leta so bann brans kouma ete. Limazri, dan boukou fason, li finn ed nou, kardiolog, pou determinn boukou bann maladi di ker. Avek limazri medikal, li osi fasil ena bann diagnostik intern ki extern rapidman. Moris ek Linion Eropeenn pe reafirm zot langazman pou ki egalite bann zanr li vinn enn realite. Ti ena anefe katriem dialog politik de o nivo dan Port Louis sa lindi la, finn sign enn nouvo kad de swivi konzwin pou 2021 ziska 2025. Daniel Haitier. Bann diferan partener angaze dan konba pou gender equality reyini sa lindi la dan Caudan Arts Centre. Linion Eropeenn ek Minister Gender Equality oule kone ki progre finn ena e seki res pou fer. Avek lapandemi, nou pe bizin devlop bann nouvel stratezi. Nou pe bizin adopte nou a enn nouvel normalite. Ena boukou de soz ki'nn sanze. E le gouvernman, bizin rapel ki'nn met an plas telman, telman de mezir pou soutenir bann madam ki'nn et afekte diferaman par lapandemi. Nou bann madam antreprener, ena osi bann nouvo proze de lwa. Avek sa dialog o nivo la, kad swivi konzwin ek obzektif finn renouvle pou sink prosenn lane. Les défis, on les a à Maurice, on les a dans l'Union européenne. La violence faite aux femmes, c'est malheureusement aussi un fait que l'on a connu, qui s'est aggravé aussi avec la Covid. Et c'est pas seulement le cas à Maurice, c'est arrivé partout aussi. Donc, échanger les expériences, quelles sont les expériences des uns et des autres qui permettent de trouver des solutions pour faire avancer nos sociétés vers des sociétés plus inclusives. Finn ena enn reynion teknik le 8 oktob pase pou prepar rankont sa lindi la. Dialog politik o nivo angaze ant l'UE ek Moris depi 2018. Mauritius Family Planning and Welfare Association pe intensifie so kanpagn sansibilizasion opre piblik. Li pe propoz depistaz bann maladi transmisib ek non transmisib. Lekip medikal sa lasosiasion la ti dan rezidans Anoska dan 16e mil Forest Side. Cynthia Moutou. Fonde an 1957 avek kouma prinsipal mision planifikasion familial, Mauritius Family Planning and Welfare Association finn diversifie so bann aktivite ofil bann lane. Sa kanpagn sansibilizasion dan rezidans Anoska la, li inskrir li dan kad enn proze finanse par Linion Eropeenn. Ena lasansibilizasion, osi ena bann servis medikal ki nou pe ofer a bann personn pou rapel zot ki lasante li primordial e anmemtan gard enn bonn izienn de vi pou zot proteksion e pou zot proteksion de lafami. Enn inisiativ ki finn bien akeyi par bann abitan larezion. Mwa, mo apresie sa, bann gran dimoun ki pe gagn sa lokazion la, vini, vinn fer zot bann tes koumsa, e zot pe gagn sa gratwit, zot pou kone ki zot gagne. Egalman o program sa zourne la, bann aktivite pou bann zanfan. Mauritius Family Planning and Welfare Association ena lintansion organiz bann kanpagn parey dan lezot rezion. E nou mark enn poz pib aster la. En ce moment, à l'achat d'un mini Crunch, obtiens un Pepsi Black en cadeau pour seulement 89 roupies. Dan Lasinn, exportasion finn ogmante par 27 % an oktob konpare a lane presedan, selon statistik ki lotorite sinwa finn pibliye. Sa pei la finn ainsi anrezistre enn sirplis rekor de 84,5 miliar dolar pou mwa oktob. Finn resanti premie reperkision sa bann profi la atraver enn bes o nivo fret pou export bann prodwi sinwa. Aster la, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou kouver e pou ena enn ti lapli, sirtou dan lest, lenor ek lor plato santral. Tanperatir minimal li pou varye ant 17 a 19 degre lor plato santral ek 20 a 23 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 24 a 26 degre lor plato santral ek 29 a 32 degre lor litoral. Mare pou ot demin 4 er 11 ek 14 er 50, li pou bas 21 er 36 ek demin 9 er 35. Soley pou leve demin 5 er 24 ek li pou kouse demin 18 er 23. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.